Талантливую и креативную молодёжь ждёт новая площадка. В центре имени Кадышева открылась арт-резиденция «Арон». В переводе с хакасского название означает «самостоятельный, отдельный». Резиденция создана с целью развития креативных индустрий в области культуры. Здесь ждут всех, у кого есть интересные идеи по любому направлению. От театра и моды до фотографии и кино. В арт-резиденции можно проводить выставки, тренинги, творческие вечера, для чего в помещении установлено необходимое оборудование. В России сейчас много говорится о развитии креативных индустрий как двигателя экономики. Наша республика старается не отставать от общего тренда. Люди будут здесь творить, креативить, создавать позитивный имидж республики в том числе. Ну и сюда приглашается молодёжь в разных направлениях. Правительство Хакасии готово поддерживать, в том числе и финансово. Объявлен грантовый конкурс для всех 14 направлений креативных индустрий в Республике Хакасия. В скором времени мы увидим победителей, увидим их проекты, сможем оценить эти проекты и запускать их в жизнь.